Go black how to wake up snitch bitch reka imfura y'amatari gwe. Fake friends me say guy you drilling niyo nkabire. King sweet for real nigga shake money nyinshi muri fucking game. Ladies and gentlemen, ni mine says that tig here. DASKID my real name, why yeah man my nickname. King sweet for real nigga shake money nyinshi muri fucking game. True life niyo muri get to hate house fucking that's muri range. Not for gang bang bang zanye firm nigga. Go baby bitch menya kiki kwisha liyo life yawe ikibazo. Best friend we get movie drilling niyo scandal. Bad man amakanji man nitwa DASKID muri ghetto. Fake fuck raw fakes in the bitches mama jumbo. We tryna jipari gifisi mikari nguyiburi meko na gengo. Ipusi intari yayo ntesha control ibivyo nabiri hambo. Na majoro maze turi muri hustle my real nigga muri gado. Go not for bang gang zanye FM nigga. Umuriro twakije umuriro amajoro menshi muri studio amafake rap mu video dushaka mane idukunda imitane duhige na fan base hey kuni challenge me and the gang my nigga we killing to the fame bigudi twasabe kuba vyaratanze umihani dukura respect nigga we fame vyararondeo for this game no kuba tugoye kengira first my nigga we swag ndirimba success igihugu ni twebwe hola ndazikudu follow and the fucking me wata y'umurongo muziki wabaye my life bro kuma nigga tuyenyamaso urugendo rusaba imirongo dusabe gukura jina na fogengo hola ndazikudu follow and the fucking me wata y'umurongo n'umuriro twakije umuriro amajoro menshi muri studio amafake rapper mu video Ugikundira gucira wivi na fenda gakunda ababosi gagwanya imishenzi gumwana nk'uyunu bazimba ni fresh man nigga we killing ibyana nigga umunigi ya fifi vyuki ni hoshi go make train my money baby chumvi strength ntunyimenga udize ku yo buri slay kwinuri oh my god ndo sikesh nanje ngure brains nanje mbumu bosi ojini Slay Guna musi nurara muhira Maria tekera ibyo wese bizima nakatiye Sabrina Marina kiyina fisi Slay gyosho ubuzima Kripa umahombozo mvinjana Givyana byubu n'imichanwa Gusire nyinshi ku micanga maniga mu mifuka ribisanga Inoti nyinshi ugahicana everyday kidasiba kukuvanga ngo mupfana ibyo Jinkundu rabariza mu bana bro Kripa Big shout out kuri DJ4 kuva kera yangumye hafi This is my producer man. He's my producer kweri yaramfashije for sana. No kubona ndinga haanye ndibaza yuko harimo nk'ibice nka 50 by'iwiwe. Yes. Yo, me people, your boy Adronis, promoter, brother from another mama, Mr. Dreams, Garsodomir Chance. Nkuko mubibona uyu munsi turi kumwe n'umwe mu ba legend muri rap, DASKID. What up nigga? Waneza. Akiwacu media muri vyuraga bro. OG gica. Twongera twibutsa abantu yuko turi kuri Panorama Garden kibanza kimeze neza kirimwe akayaga kweri ewana wicaye uravuga ati ubu rero ndi muri Eden. DASKID. Yo nigga. Uri tayari? I'm ready. I'm fucking ready bro. Jewe abantu nababwiye yuko ngomba ndabazanire umurapper agomba twibagize. KEVIN Bushali ntituzosubira kuvuza abanyarwanda wallahi nivyo unya ewana yaje rero ukantenguha kaka wapico n'igikuni nkazobonamo amakomante ico nikirimwo man urumva yuko uzoba I'm fucking big talented gica yaga DASKID yo urumwe mu barapere novuga ngo bariko barakora fresh urumwe mu barapere bafise ijwi rimeze neza thanks bro bamwe baravuga ati none ubu ni Snoop Dogg wavuye uri kivejuru yes nkeneye kugira ngo twinjire mu bikorwa bituzanye je nkeneye yuko uza kudukubita ama freestyle hamwe abantu bavuga ati legend turamukurisha no so just nyene ni hip hop kugwego hejuru for respect kandi mu kudutumira yego biba bikenewe tu uyu munsi DASKID novuga ngo bahora bamuzi muri nta gang ariko uyu munsi agomba tangure kugaragara ari DASKID wenyene nkeneye rero ubereke yuko abafana yuko naho uzoba uri totomoy kwama wabakubisa ibikorwa kwa kundi nyene dutangure na freestyle ya mbere kugira ngo twerekane yuko atagwanko ruhari naho utazoba ukiri muri nta gang is real tubanze dukorere kuri za ngoma nyene
za nka fogging kugira ngo abantu babone yuko nta beef ntafo ni ku mutima kawaida ntafo ni ku mutima Tanzania nta fogging yo freestyle nta fogging okay yes sir yeah go black how to wake up snitch bitch reka imfura y'amatari gwe fake friends me say guy you drilling niyo ngabire king sweet for real nigga shake money nyinshi mu fucking game ladies and gentlemen ni man says that tig here DASKID my real name why yeah man my nickname king sweet for real nigga shake money nyinshi mu fucking game true life niyo muri get to haters fucking that's motivation not for gang bang bang zanye firm nigga go bitch menya kikikwisha your life ya wikibazo best friend we get movie drilling news candle bad man amakanji man nitwa DASKID muri ghetto fake fuck raw fakes in the bitches mama jumbo we tryna to party gifisi mikari nguyibura impeko na gengo ipusi intari yayo ntesha control ibivyo nabiri hambo n'amajoro maze turi muri haso my real nigga muri gado go not for bang gang zanye FM nigga crack boom pow yoze mzee yo jwi none tubwire abandi ko bayavutse nirijwi nagisanze muko nyene ndashobora kuba narakubise bayitwa amahasala hari ibintu twagira kera primary ndavyibuka hari twarakunda kuvuga ngo kuya ku boro wasanga mu miryango muri quotidien kawaida nyene kuya umuceri ibiharage twayitwa mahasa mugo je ubu nacenza namwo jingoro yo kuvuga ati na mahasala yeze ya ni DASKID novuga ngo umujene afise impano umujene mu vyumva yuko aratwika kaka musaga ngo warayifatiye niyo muririmbyi bafise ku musaga inshallah my nigga big thanks to you my nigga bizoba abandi ngo baracaririmba ngo yamidiho yo muri 2010 muri 2060 oya buke bizoza sukuvuga aha kumusaga hari abantu araba amatala menshi ya fresh atararonka aha abantu support hari abantu bifuza gushika handi akiwacu media ona nkubu unye mani numva ni oji sana abantu bifuza gushika ngaha anye donc ni kuvuga yuko iri niteka ridasanzwe kandi ibi byerekana yuko umuntu ari karakora akiwacu media ukunye yaje so kuvuga yuko mfise tala yo kuvuga ngo abandi ntibafise ngo tala ngo hago ni kubera yuko jewe nagize iryo bakwi oji jewe nanje umuntu afise talent ahari hose naho buri Gitega ndagusangaye kugira ngo ngaragaze iyo talent yiwawe fo byunguka kaka sana ari noti nagusabye ntumwe DASKID umusabye inoti yo cagufira DASKID yo nigga wumva gute umwanya ugiye gutangura career yiwawe sivyo uri umuririmbyi umwe kandi wahora muri team cyangwa wahora muri gang y'abandi barije OG turamenyereye yuko mushobora gusohora indirimbo y'iminota 4 canke 3 ugasanga umwe wese yaririmbye nk'amasegonde nka 30 cyangwa 40 mbega ubunya bizokunda yo kuzoririmba indirimbo y'iminota 3 yose uyiheze mu gihe uzobura umuntu umwe okay thanks kuri ico kibazo ivyo nibaza yuko ndumu artiste urumva jewe nta for gang ntara jano muri ya gang ya nta for gang this is my fucking family nta for gang nigga urumva ni kuvuga yuko rero je namye nkora natangwe no gukora umuziki je ndi jenye ni kawaida urumva atari uko muri nta for twahuye dufise amatala turi benshi hama tuyahuriza rimwe tubaka umugwi sivyo ivyo ni ibintu bisanzwe kuri jewe meme n'indirimbo na 10 no zikora ku munsi umwe ziwanje jenye ne bro ahubwo igihe nico cari kibaye ciza kugira nkore career solo go kweli nuko bro kurikiranira ibikorwa hafi canke umwe mu baserukira ikinyamakuru akiwacu media basanzwe bamuzi ntiturinda kubivuga mu izina yaremeye support yo gufasha umuririmbyi DASKID aho mubona yuko guhera mu ndwiza mugiye gutangura kubona ibikorwa vya DASKID kuri channel yiwiwe ari wenyene haba kuri YouTube haba no kuri Facebook page pa
hagiye gusha musaza umuriro abaye umuriro afite umuriro OG gengo nigga. Yes, DASKID yo nigga, kugira ngo tubandanye turyohera abakunzi ba Ntafo Gang canke abakunzi ba DASKID agiye gukora ari wenyene, reka tugende na umuriro kugira ngo tubagumize mu freestyle. Okay, muri umuriro umuriro twakije umuriro, amajoro menshi muri studio, amafake rapper mu video, dushaka mane idukunda imitane, duhige na fan base. Hey kuni challenge me and the gang, my nigga we killing Ntituzongera fame, bigudi twasabe kuba vyaratanze umihani dukura respect, nigga we fame vyararondeo for this game no kuba tugoye, can't get it first my nigga we swag ndirimba success igihugu ni twebwe, hola ndazi kudu follow and the fucking me wateye umurongo, muziki wabaye my life bro, kuma nigga tuyenye amaso, urugendo rusaba imirongo, dusabe gukura jina na fogengo, hola ndazi kudu follow and the fucking me wateye umurongo, n'umuriro twakije umuriro, amajoro menshi muri studio, ama fake rapper mu video, kripa bao nigga, dushaka mane nigga, DASKID OG brother mzee. Kumengo ntuzovyorosha mutanga inshallah. Mashallah, big thanks to God nigga. Iki abakunzi ba DASKID canke abakunzi b'umuziki ndundi muri rusange bo kwitega kuri talent yiwawe mu gihe ugiye gukora uri umuntu umwe? Ikintu cyo no bamenyesha nuko DASKID ry'abazi bashobora kuba bari bamaze kubona nka DASKID nka 20% 30%, ni kuvuga izo 70 80 zisigaye nizo rero bagira babone kugira nkwiza ijana kurindi. Urumva namwe ndabivuga mu myaka yahera hose, namwe ndabivuga yuko jewe imbere hiwanje hashobora kuba ari heza kurusha muri kahise, kandi muri kahise nahone hariho 6 uronka gusa ya 6 yo muhira ndavyitwa uko 6 yo muhira yo muri quartier, kenshi rero iyo 6 yo muri quartier. Okay, thanks ku nkosora sivyo, iyo 6 kenshi iyije niho bigoreye, hari abantu baca urashobora kwiyumva yuko wana stare mengo vyaheze ugaca ngaha anye wana chaki baby wemera muri quartier wara wararonde warabuze ukumva kikubwiye hey DASKID urumva abitangura kuvyimvya igituza ngo kawaida umuziki ni ikintu utacifashemwo fresh kurya byaje bishobora kugenda kurya nyene urumva. Ikintu ndabijeje rero no kubona DASKID mushasha, DASKID afise flow z'ibisazi, DASKID wo kugwego rwo hejuru fo maniga ku mpwemu idasanzwe sinzi sinobivuga kuri microphone ndabiye fo nigga. Yes DASKID yo bro, abantu bariko baradukurikirana muri kano kanya bakeneye kumva ibintu vy'imiriro gusa kugira ngo tubemeze ahandi n'indirimbo nitwayishira kuri YouTube babwira ati DASKID yasohoye bagiye kuvuga ati reka turabe ibikurikira OG yaratwemeje style rero tubagumize muri ugikundira gucira wivi na fenda gakunda ababosi gagwanya imishenzi gumwana nk'uyunu bazimba ni fresh man nigga we killing ibyananiga, umunigi ya fifi vyuki ni hoshi go make train my money baby chumvise rank ntunyimenga ndize kuyo buri slay kwinuri. Oh my god ndosi cash nanje ngure brains nanje mbumu boss ogini slay guna musi nurara muhira Maria tekera ibyo wese bizima nakatiye Sabrina Marina kiyina fisi slay gyosho ubuzima kripa umahombozo mvinjana givyana byubu n'imicanwa gusenyisha ku micanga maniga mu mifuka ari bisanga inoti nyinshi gahicana everyday kidasiba kukuvanga ngo mupfana ibyo Jinkundura bariza mu bana bro Yes DASKID yo nigga, benshi barakunda kuvuga ati uwo muji arazi kuririmba ariko umengo agira ibintu vya kopye kore ku banyarwanda, ni iki wobishura? Atakanyoni gatagurutse nikamenye iyo boro ico kibazo mbajije ara umuniga wo mucarama umugenzi wanje no mutatwere yarikunze kukimbaza sana, arakunda kumbwira DASKID uri big talented mugo harimo gatachi ka trapish just nyene abarya abanegeri ababanyi bo mu Rwanda i Kigali sivyo mugabo
ni sinibaze yuko araho bisani atari uko gusa dukora dushaka gukora drill twese urumva andi ho touch jewe nibaze yuko atawe bisabihuriye kuko hariho wumvise freestyle ya KEVIN ukumva freestyle ya Bruce the First ya Logan Joe iratandukanye na freestyle ya DASKID iratandukanye sana uko jewe ngira muri vibe muri flow ya drill mugabo je nkora drill ndundi ni drill ndundi sindakuvangira atari nkuko ndanashiramo icongereza English kidogo mugomba shaka public yiwanje yumve full drill ndundi niho ni focusing ira for OG DASKID urugendo rwawe nibaze ko rwabaye rurerure watangwe kuririmba kuva kera kandi numva uracaririmba ntibigeze ucika intege ariko dukeneye uducire ku mayange gatoyi nizihe struggle wagiye urahura nazo kuva kera ugitangura kuririmba turabizi yuko benshi barakunda kutubwira yuko babuze support ibiki nibiki dukeneye rero kumva kuri DASKID nawe vyari bimeze gute urakoze man ico kibazo kenshi iyo ndiko ndakora interview bakakimbaza mpora nibuka ibintu byinshi sana je ndibuka natanguye just nyene nari niga kuri lycée municipale ku Musaga hari abashobora kuba bahatse ni lememe twa brevier sivyo je ndavyibuka niho natanguye kwandika abandi bariko baranota amanote jewe nkaca ntora ikaramu nkaca niyandikira imistari urumva tivwa ndibuka struggle ari umuniga wanje yitwa Young Kid yari muri Ogenge muri Overdue team sivyo uwo muniga rero kubera narinze uko asanzwe aririmba je narabikunda sana gusa sinebwagira ibako ryo gushika muri studio na lyrics zari zikiri hasi nari nkicishakisha urumva ndibuka yuko hari muri 2017 uko ni struggle ya danje ku buryo jewe muri jewe niyumva yuko ndumuru rapper wa OG bimwe ushikira umuntu asanzwe ari muri music ukumva yuko umuru rapper wa OG mugo wamukubita freestyle akakubwira DASKID urabikunda kandi ufise flow ya fresh mugo it for yuko wevuriwe kwevuriwa ni gute kubikunda je naragiye muri studio nyinshi urumva cyo bituma ndabibwire n'abari nyuma n'abashaka kuzokora uyu muziki ntibibaze ngo nugupfa kuza gutora man tuba twarakubititse fo urumva cyo narigeze kuja muri studio kenshi umuproducer nkasanga hari abaririmbyi bafise izina nyene sinovuga ngo rutigi wanje kuko ryaba risanzwe ririruta urumva mugabo nyene umuproducer nyene akagara tivwa urumva akakubwira peti yangu zogaruka undi munsi aho gasanga guhaye nka map yo mu zinindwi zibiri waramurishe bigashika ivyo bintu rero nivyo bijyana hanini urumva aba producer kandi shout out kuri bo si bose hari aba producer bameze fresh big shout out kuri DJ4 kuva kera yangumye hafi. This is my producer man, he's my producer kweri yaramfashije for sana no kubona ndi ngaha anye ndibaza yuko harimo nk'ibice nka 50 by'iwiwe harimo struggle ya hatari muri music aba producer barangara ko aba presenter bakangara ko aba promo gushika ugatwara intunze indirimbo yiwawe ku radio kugira ngo bashobore kuyikuvugirira. Ivyo bintu byabaye kenshi n'abayivugije arashobora kuba yayivugije rimwe akacareka kuyivuza umva yavuze rimwe. Hari indirimbo ya mbere nakoreye muri Master Music DJ4 shout out kuri we niwe yayinkoreye mbabarire ngo ndamugarukana mu DJ4 kubera arafise ikintu kuri jewe arafise umushinge kuri jewe ari ibintu kweri hajyanye manega ni so barakubabaje jenga narasinzikaye gusa imbere ni heza sana imbere ni heza man nco gituma gusa ntawo cintege umuntu ari karabizamo gusa abizemwo azi ivyarivyo ivyujemo kubera ico gihe sinari nzi je ivyonjemwo ndavyitkuko gusa narakunda rap narakunda music gusa sinari nzi ngo music ngo nari nzi yuko ugiye muri studio biba biheze
ari kuzana akaririmbo ngaha mu mihanda abanegere bakakubwira ati big up DASKID uriko uradufira bwa bwaranakubwira na 6 y'ibisazi bazitwa 6 z'abigeme urumva man narahuye na haso ndastrugglinga urumva kuba nk'ubunye mpagaze imbere ya Kiwacu Media ahubwo ndayitwa ko ari nk'intambwe ya mbere ahubwo umuntu ariko aratera mu buzima bw'umuziki turiko turaja mu nyishu fo ahandi ho muri iyo misi heze kugira uronke umu promoter agukubita full interview maniga ico gihe coco sinukuvuga ngo basaba ngo ibi bavuga hariho tema aba promoter muharaye ngo ivyunguka aromba tu vois comme kuya nyene nk'umu influenceur sivyo nawe ne abarika akora man kugira arabe yuko yova ahari agashika handi nkuko unye nawe umpa interview uvuga ati uyu mujama aja mu gufasha mugabo hari nkuko nanje nshobora gushika hano ugasanga avuga ati hari umuji ho connaissance mu bisanzwe bro ibi bintu kweri icambere na mbere haso irimwo music iragoye music iragoye ntibaze banakubeshije maze gurecordingira muri studio nyinshi urumva ariho bigaruka kuri bya bindi nakubwira yuko abaproducer nyene benshi bangaye ko iki ibyo nintu byo muri kahise nari je nari nasohoye nk'indirimbo zishika kuri 14 14 rero umva man zose zirecordinze